Hello, nyob zoo. Ok, nyob zoo rau nej sawv daws na, ok. Ok, nyob zoo, nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg hlub txhua leej txhua tus nyob rau hauv no sawv daws. Ok, nyob zoo na, ok. Hais nyob zoo rau nej sawv daws, nyob zoo tsaus ntuj, nyob zoo hnub so. Txhob lawm thiab peb Hmoob lawm, yog txiv kwv tij zej tsoom zoo siab tag zog li. Tshav ntuj nrig me kab noog quaj zom zaws, sib thov ntawm tus tsiaj txhu ua liaj dab dab hmo, tsis txom nyem txhawm rau peb lub teb chaws, ua kom peb lub neej mog zoo ua li. Los hnub no los tham koj txoj kev ntshaw nrog kuv. Ok, koj ntshaw lub neej zoo li cas es kuv ne, kuv ntshaw lub neej zoo li cas, wb los tham ua ke. Ok. Neeg tshiab ntawm peb Hmoob los txog lawm thiab peb Hmoob yog txiv kwv tij zej tsoom zoo siab tag zog li. Tshav ntuj nrig me kab noog quaj zom zaws, peb sib thov ntawm tus tsiaj txhu ua liaj dab dab hmo, tsis txom nyem txhawm rau peb lub teb chaws, ua kom peb lub neej mog zoo mog li. Lawv hais tias sib cog ua liaj kom dav dav no yom, ua liaj ua teb kom dav dav, tab sis peb sib cog kawm ntaub kawm ntawv kom txawj li luag tej li haiv neeg thiab tsis tag li ntawd sib cog los ua lag ua luam kom caum cuag luag tej lwm haiv neeg thiab. Ok. Koj puas xav tau lub neej kaj siab, muaj niam muaj txiv nrog koj zaum ua ke noj ib pluag mov, muaj txhua leej txhua tus nrog koj nyob ua ke ntawm ko, tab sis nej txhua txhua leej txhua tus muaj kev zoo siab lom zem ua ke? Koj puas xav tau lub neej zoo li no mas? Los yog tias koj tsis xav tau lub neej zoo no, xav tau nqis tes ua ces koj tau lub neej zoo li no. Yog koj xav xwb tab sis koj tsis nqis tes ua ib yam dab tsi li, koj lub neej tsis zoo li no na. Ok. Peb coob coob leej ntau tus, tag nrho cov tib neeg nyob hauv ntiaj teb no, nej ntshaw lub neej zoo li cas? Txhua txhua leej hais tib lo tias ntshaw lub neej zoo, kaj siab, muaj nyiaj. Tsis muaj tus twg hais tias kuv ntshaw lub neej txom txom nyem, tsis muaj li. Vim li cas cov tub cov ntxhais rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv ua luaj? Vim li cas twb yog niam yog txiv lawm, laus laus lawm tab sis tseem ua liaj ua teb tsis so li? Vim dab tsi? Vim li cas? Vim xav tau lub neej zoo, vim xav tau lub neej muaj nyiaj, vim xav tau lub neej vam meej ib yam li luag tej lwm haiv neeg, vim xav tau lub tsev zoo zoo los nyob, xav tau lub tsheb los nrog luag tej tsav, tsis txhob mus ko taw lawm. Cov laus thaum ub lawv caij nees, leej twg muaj ib tug txiv nees, hoj, xub yog lawv muaj nyiaj heev. Tab sis cov xab maim tam sim no, nws yog xab maim tshiab lawm, muaj tsheb, tsis yog muaj nees lawm na. Ok. Koj mloog kuv tham lus tej zaum koj yuav xav hais tias, o, cas koj hais cuag li ko. Tab sis qhov ntawm no yog peb txhua txhua leej txhua tus txoj kev ntshaw nyob rau ntawm peb lub neej. Kuv twb nug koj ne hais tias hnub no wb los mus tham txog hais tias, ok, koj xav tau lub neej zoo li cas, koj los mus tham rau kuv, kuv yuav tham kuv lub neej rau koj hais tias kuv ntshaw kuv lub neej kom zoo li cas thiab. Koj rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv, koj rau rau siab khwv, koj yeej paub tias koj ntshaw lub neej zoo li cas koj thiaj rau rau siab khwv tag npaum ko, koj thiaj rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv tag npaum ko. Kuv rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kuv rau rau siab khwv, kuv yeej paub hais tias kuv lub neej, kuv ntshaw lub neej zoo li cas, kuv xav tau lub tsev zoo li cas, kuv xav tau pob nyiaj npaum li cas, kuv thiaj rau rau siab npaum li no thiab. Hnub no yog koj lam ua xwb koj tsis tau paub ib yam dab tsi ntawm koj lub neej li, rov qab mus rau ncoo siab siab es pw xav dua ib zaug ntxiv, kuv ntseeg lawm hais tias ok, koj yuav paub hais tias koj lub neej, koj niaj hnub ua no yog koj xav tau dab tsi thiab koj xav muaj dab tsi nyob rau hauv koj lub neej. Los yog hais tias koj lam mus ua xwb koj yeej tsis xav tau ib yam dab tsi li mas, koj lam ua xwb koj yeej tsis xav muaj ib yam dab tsi hauv koj lub neej li mas, tsis muaj ib tug neeg zoo li ntawd. Txhua txhua leej yeej xav muaj, txhua txhua leej yeej xav tau. Yog hais tias koj tsis xav tau, koj yuav ua dab tsi nkim sij hawm xwb. Ok, kuv muaj ib tug yawg laus hais rau kuv hais tias, rau rau siab kawm ntawv, koj rau siab kawm ntawv koj txom nyem heev kawg 4 xyoos txog 6 xyoos. Tab sis mas yog koj tsis rau siab kawm ntawv, koj tsis muaj pauj mais ntawm koj lub neej, koj tsis paub txog hais tias koj xav tau dab tsi ntawm koj lub neej, koj txom nyem tag koj ib sim neej 90 xyoos. Koj puas ntseeg li ntawd mas? Koj puas ntseeg hais tias yog koj tsis muaj pauj mais, koj tsis ntshaw ib yam dab tsi koj lub neej li, koj ua tau hnub no, neb puas pom kuv tsau tsau? Ok, nws tsau tsau, au mais na. Tsau tsau ntuj tsis ua cas, tsaus ntuj tsis ua cas, tab sis mas tsuav koj pom kuv koj nkag siab koj hnov kuv cov lus xwb, ok. Kuv tsis yog los tsho nab zoo nkauj rau koj saib. Puag ta kuv twb tsho nab zoo nkauj tawm sab tod tag lawm, tam sim no los tham txog kev vam meej rau peb sawv daws xwb, thiab los tham txog hais tias koj lub neej koj ntshaw li cas, koj rau siab npaum li cas xwb. Yog hais tias koj nyiam, koj xav tau ib lub neej zoo zoo, muaj nyiaj, muaj niam muaj txiv, hlub tau koj niam koj txiv, hlub tau koj tsev neeg, thiab tsis tag li ntawd, txhawb tau txhua txhua leej neeg, koj muaj noj muaj haus, luag tej ntsia koj yog neeg tsim txiaj, luag tej ntsia koj yog neeg paub tab. Ok, qhov ntawm no yog koj lub neej qhov koj ntshaw puas yog? Los yog hais tias koj ntshaw kom koj npam yog ib tug neeg leej twg tuaj puag tod ntsia mas lawv tias niag ntawd niag ua tsis tau ib yam dab tsi li no rau koj. Los yog koj xav kom koj yog tus neeg zoo li cas? Peb ua tib neeg nyob, peb yeej xav yog tus neeg zoo, tus uas lawv qhuas thiab tus uas lawv xav tias ok, tus no yog neeg zoo, tus no yog neeg tsim txiaj na. Nej cov tub cov ntxhais leej twg xav zoo xav tsim txiaj xyaum tus no na, koj puas xav kom koj yog tus ntawd mas? Kuv ib txwm hais rau coob coob leej hais tias, yog hais tias hnub no koj xav yog ib tug coj es koj coj, koj yog tus coj na, tab sis mas koj ua phem phem xwb na, koj coj tsis zoo lwm tus, koj cov me nyuam es koj coj ntawd na, lawv tuaj sab tod na, lawv puas ntseeg koj thiab lawv puas xyaum li koj, lawv puas coj li koj? Lawv tsis xyaum koj, lawv tsis coj li koj ne. Yog hnub no koj xav yog ib tug neeg paub tab, ib tug neeg, hais li cas, tsis paub lus Hmoob thiab. Yog li ntawd koj yuav tsum tau, ok, muaj paub mais ntawm koj tus kheej thiab paub tias koj lub neej koj xav tau dab tsi, xav muaj tsev muaj tsheb, xav muaj nyiaj, xav muaj dab tsi. Koj xav muaj tsev, rau siab hais tias koj qhov paub mais yog muaj lub tsev na, ok. Muab koj qhov paub mais los mus teeb rau ntawm koj lub hauv pliaj na. Teeb rau ntawm koj lub hauv pliaj na, kuv xav tau lub tsev kuv yuav tsum rau siab khwv npaum no, kuv rau siab ua npaum no, nrhiav txhua tsav txhua yam qhua hmoob tej ntaub tej ntawv no ntau tag no, nyeem kom tag seb luag tej kawm tag luag tej tau hauj lwm zoo tau nyiaj, luag tej ua lag ua luam tau nyiaj los pes phav phav lab xwb, kuv sim ua thiab seb kuv puas tau li lawv thiab. Qhov ntawm no yog koj twb ua tag lawm koj tsis tau koj mam tu siab, yog koj twb tsis tau ua li, nqis tes ua na. Tej ntaub tej ntawv no ntau tag mus no, ntau tag mus no na. Koj puas nyeem mas, koj puas tau nyeem tag ib phau li mas? Yog tias koj yog cov neeg kawm ntaub kawm ntawv, nrhiav nyeem na, koj thiaj paub tias o, cov neeg muaj nyiaj lawv ua li cas. Koj puas paub cov neeg muaj nyiaj lawv zoo li cas? Lawv muaj kiag ib hoob rau ntawv na, lawv muaj kiag ib hoob ua hoob saib ntawv, lawv mus saib ntawv tas li saib ntawv tas li, saib, lawv lub hlwb no tau ntau li ntau, cov ntawv no nyob tag nrho lawv lub hlwb no, lawv xav twg tawm kiag los zoo ib yam li peb mus xav hauv Google, mus xav hauv Google saib, xav saib qhov twg tawm plaws los xwb. Nws yooj yim npaum li no na. los hais tias peb tib neeg lub hlwb, peb tib neeg keej tshaj computer. Vim li cas ho hais li ntawd? Koj hais tias, hu, tib neeg yuav cas keej npaum computer no, computer es koj ua ntaus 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 no twb tawm tag nrho los ne, es koj lub hlwb koj tib neeg no es yuav cas tawm tau li ntawd? Koj puas khaws xav tias vim li cas ho tias peb tib neeg keej dua computer? Computer twb yog tib neeg tsim xwb ne, ces tib neeg kuj keej tshaj computer. Tab sis computer vim nws yog hard disk, lawv pob khob mus ntau ntau yam rau hauv lawm, ces thaum twg koj xav paub qhov twg koj ntaus kiag enter twb nws thiaj li tawm los qhov koj xav tau. Yog thaum twg koj muab cov ntawv ntawv li no ntau ntau li no na coj los mus tso rau koj lub hlwb tag na, koj xav tau qhov twg koj xav xwb, tawm plaws los ib yam nkaus ib yam li nyob hauv computer thiab. Koj xav li cas? Koj xav tau koj lub neej zoo li cas? Tau lub neej zoo muaj nyiaj txawj ntse. Ok, rau siab kawm ntaub kawm ntawv, rau siab khwv ces muaj nyiaj. Xav txawj ntse rau siab kawm ntawv, xav txawj ntse rau siab kawm nrog cov neeg txawj ntse. Xav muaj nyiaj rau siab, koj tsis txawj ua lag luam los kav liam lauj, tab sis rau siab rau koj qhov xav muaj nyiaj ntawd na. Koj yeej paub tias koj yuav ua dab tsi koj thiaj muaj nyiaj. Cov neeg muaj nyiaj lawv yuav tsum yog neeg ua lag ua luam lawv thiaj li muaj nyiaj. Tsis muaj ib tug twg, kuv nyob xwb tab sis kuv cia li muaj nyiaj, tsis muaj ib sim neej. Tsis muaj ib sim neej, lav loo 100% tsis muaj ib sim neej. Kuv mas qhia rau koj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd na, txij thaum kuv xeev xwm los kuv pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv li khwv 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 ib sim neej no. Nkawd yeej tsis tau so ib hnub li. Kuv tseem pom niam hlob txiv ntxawm luag tej so tag luag tej los tsev tag kuv niam thiab kuv txiv nkawd, cas ntu no koj zoo zoo nkauj tuaj lawm na. Ok, nyob zoo os. Ok, zoo nkauj lawm na, ib ntus no zoo nkauj tuaj lawm, leej twg xav zoo nkauj noog tau na, kuv muaj khoom pab rau koj kom zoo nkauj. Ok, kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv ib sim neej na, xeev xwm paub los laus li no kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis tau so nrog leej twg ib hnub, tsis tau zaum ib pliag haus ib khob dej, tsis tau zaum ib pliag noj ib pluag mov. Nkawd tsuas khwv li khwv khwv li khwv, luag tej los tsev tag nkawd nyob nkawd tom liaj, luag tej los tsev tag nkawd tu nyuj tu twm nkawd nyob nkawd tom liaj xwb, nkawd twb tsis tau so li na, es kuv twb tsis pom nkawd muaj ib pob nyiaj li thiab ne. Es qhov ntawm no nej xav hais tias nej xav tau lub neej zoo li cas mas? Koj xav muaj nyiaj, mus ua lag luam na, koj muaj nyiaj na. Xav muaj nyiaj, koj tsis muaj tub nthu rau siab kawm ntawv na, muab koj txoj kev kawm txoj kev paub txoj kev txawj ntse los mus ua nyiaj rau koj na. Thaum koj muaj nyiaj lawm koj yuav ua cas koj thiaj muaj nyiaj ntxiv thiab? Koj muaj me me, koj xav tias koj yuav muab khaws cia los yog koj xav tias koj muaj me me lawm koj yuav muab koj cov nyiaj ntawd rov qab los mus ua hauj lwm rau koj kom koj haj yam muaj nyiaj, los yog tias koj xav li cas? Xav zoo zoo ntawm koj lub hlwb, xav zoo zoo, txiav txim siab zoo zoo koj lub neej, koj xav tau lub neej zoo cas koj yog tus txiav txim tag nrho, koj ua tau tag nrho. Muaj coob coob leej hais rau kuv hais tias, hais cuag li koj twb ua tau thiab koj muaj peev xwm ua tau. Koj tsis paub kuv ne, koj paub kuv, kuv ua tau mas. Luag tej hais tias neeg zoo, neeg zoo txog qhov twg los yeej muaj neeg hlub yeej muaj neeg pab. Kuv tuaj txog tim Thaib no kuv muaj ib tsev neeg nyob tim no. Kuv muaj kuv niam kuv txiv nyob tim Thaib no, lawv hlub kuv, lawv pab kuv, lawv support kuv. Lawv hais tias neeg zoo nyob txog qhov twg txhua leej txhua tus yeej hlub, neeg zoo nyob txog qhov twg txhua leej txhua tus yeej nyiam. Koj nquag lawm koj nyob qhov twg tsis muaj leej twg tsis nyiam koj. Hnub no koj xav muaj nyiaj na, tab sis koj tsis ua ib yam dab tsi li na, nyob pw xwb na. Koj nyob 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 xwb, nyiaj los qhov twg los rau koj? Tsis muaj nyiaj los ib sim neej li. Hnub no koj xav kom koj txawj ntse, koj twb tsis kam mus kawm ntawv na, koj hais tias kuv mus kawm ntawv, tab sis koj mus txog koj mus nyob xwb, koj twb tsis kawm na, es koj yuav txawj qhov twg tuaj thiab? Tsis txawj ib sim neej. Hnub no koj hais tias kuv xav kom kuv zoo nkauj li koj, koj twb tsis sawv los tu koj tus kheej ne, koj yuav cas zoo nkauj thiab? Xav tau yam twg mus nyob ze ze rau yam ntawd, mus kawm yam ntawd, koj thiaj li yuav paub yam ntawd. Koj xav ua lag luam kom muaj nyiaj, ua cas koj ho tsis mus nyob ze ze cov neeg muaj nyiaj es lawv qhia koj ua, hais tias lawv lub tswv yim lawv ua lag luam es lawv ua li cas lawv ho muaj tau nyiaj? Koj mus nyob nrog cov niag me me, cov niag es lawv twb tsis tau paub ua lag luam li, lawv ua me me, yuav ob peb xees los muag tag, kam lais 10 phav 20 phav, rov qab mus yuav los dua ib ob xees los muag dua tau kam lais 10 phav 20 phav li no. Ces ua ib ntus ces koj koj kuj has tsis tsis laiv nyiaj mus ua ntxiv, laiv kam lais me me thiab ne. Kuv qhia nrog cov huas nab ngas, qhia nrog cov meb thim loj loj ua luam, lawv tsis yog loo thum me me. Yus pom lawv ua xwb yus ntshai, tab sis koj pom thaum lawv suav lawv cov nyiaj thiab lawv tuav lawv cov nyiaj, tsis dog dig kiag li na. Qhov no yog cov neeg xav muaj nyiaj na, cov neeg xav muaj nyiaj zoo li no na. Ho cov neeg lawv xav txawj ntse na, koj puas paub, lawv cov ntawd ntau li ntau na, pw lug xwb na, lawv nyeem na, ib hnub twg lawv yuav tsum nyeem, nyeem kom tag, lawv kam lug hais tias ib hnub no na koj yuav tsum nyeem kom tag npaum no nploog na, xas lus twb sis hais tias koj nyeem tag nws hais txog dab tsi na. Cov no yog cov neeg lawv xav paub xav txawj ntse tshawb nrhiav lawv tus kheej tiag tiag. Hnub no koj xav tau lub neej zoo cas koj puas tau ua npaum no mas? Yog koj tsis tau ua npaum no txhob rawm maj tu siab tias, tiam no ces yug los ces xiam tiam li os, tsis muaj nyiaj niam txiv txom nyem ua tsis tau ib yam dab tsi. Ok, yog koj xav li ko xwb ces tej zaum koj tsis paub thiab, tsis paub thiab, tab sis mas txhob xav li ko, xav tias ok niam txiv tsis muaj nyiaj tab sis niam txiv muab tau ib lub cev zoo zoo rau koj, niam txiv muab tau qhuav 32 yam rau koj, niam txiv muab tau koj muaj tes muaj taw khov kho, muaj tswv yim zoo, muaj xeeb moos zoo, txawj hais lus, muaj qhov muag pom kev, muaj qhov ncauj nug hais tias qhov no puas yog, qhov no ua puas yog. Koj muaj qhov muag pom ntsia lwm tus ua, lawv hais koj puas nkag siab lawv lo lus tias ເຮັດຄືເຂົາ ແຕ່ບໍ່ຕ້ອງເຮັດຄືເຂົາ. Lo lus no txhais li cas? Lo lus no hais tias ua li lawv tab sis kom txhob ua li lawv. Nws hais tias yam twg zoo ces kom koj ua li lawv, tab sis yam twg tsis zoo ces kom koj txhob ua li lawv. Nws hais li no. Yog li ntawd koj twb muaj qhov muag ne, ntsia na. Yog lawv hais tias tus no phem phem os tsis zoo li os, ok koj mus saib kiag nws. Yog tias nws hais lus phem, yam twg phem koj txhob yuav, koj yuav nws qhov zoo zoo thiab koj khaws nws qhov zoo zoo, khaws nws qhov muaj muaj hwj chim, qhov muaj muaj kuab los rau ntawm koj xwb. Qhov zoo ib yam li ntsiav tshuaj na, zoo ib yam li ntsiav tshuaj na. Ok, koj khaws ntsiav zoo zoo xwb, zoo ib yam li lub dib. Peb cov Hmoob mas muaj tej thaum yom, nas tsuag, hais li cas ne, nas tsuag twb noj ib qho me me lawm, tab sis mas cas pes tsis muaj dab tsi noj lawm na, koj muab qhov nas tsuag noj lawm txiav pov tseg, koj aus qhov pem los noj twb tseem tau ne, puas yog mas? Thaum ub lawv los hais tias noj nas qub ua nas tub, noj nas qais ua nas ntxhais, ua nas qub ua nas ntxhais li cas los kav liam, tsuav hnub no kuv tsis tuag tshaib xwb na, tsis khev txog na. Kuv yog ib tug kuv qhia noj li ntawd vim cas? Vim hais tias peb tuaj kawm ntawv na txom nyem heev na, nej puas paub a? Txom nyem heev. Thaum lub sij hawm ntawd na, nyiaj los tsis muaj, mov noj los tseem thauj puag tim Nplog tuaj thiab. Tuaj nyob Thaib a, tab sis thauj mov puag tim Nplog tuaj na. Twb tsis muaj peev xwm yuav tau tim no thiab, tseem yog mus thauj tim Nplog tuaj thiab. Muaj tej thaum yus yuav mij los tso hauv tsev na, es nas tsuag noj ib noj tuaj tho yus cov mij noj na, tsis ua cas, sawv daws noj. Ok, plhws tsuag tsuag qhov nas tsuag noj ntawd, dag tsuag tsuag qhov ntawd pov tseg, ces yus noj qhov seem. Niaj hnub nim no mas xav txog o hlub tus kheej kawg. Niaj hnub nim no xav txog hlub tus kheej kawg, tab sis mas xav hais tias ok, ua tsaug, vim hnub ntawd muaj hnub ntawd thiaj li muaj hnub no tau, vim hnub ntawd muaj qhov txom txom nyem ntawd hnub no thiaj li sawv los rau siab thiab rau siab kawm rau siab los nrhiav tej yam zoo zoo rau yus tus kheej zoo li hnub no tau. Ntseeg koj tus kheej tias ok, kuv ua tau, kuv muaj peev xwm, koj ua tau ib yam nkaus. Koj mloog kuv hais, koj xav tias ua cas nyaum luaj li, tsis yog nyaum na, cov lus ntawm no nws yog ຊີວິດຈິງ ntawm peb tib neeg yom. Thiab ib qho ntxiv, koj lub neej koj yog tus kam nus tag nrho txhua yam. Hnub no koj xav muaj lub neej zoo, koj yog tus tsim kom koj lub neej zoo. Hnub no koj xav kom koj lub neej tsis zoo, koj yog tus tsim kom koj lub neej txhob zoo. Zoo ib yam li cov thaum lawv muaj muaj nyiaj, thaum lawv muaj muaj nyiaj, lawv caij tsheb Vigo, tab sis mas ua cas tsis ntev lawv cia li tsis muaj dab tsi lawm. Vim li cas? Vim lawv ua lag luam txhaum cai. Vim lawv ua lag luam txhaum cai thiaj li zoo li ntawd xwb. Yog tias koj yog ib tug neeg koj ua lag luam raws kev raws cai, koj muaj hlwb zoo, koj muaj txoj kev xav zoo ntawm koj tus kheej, ib sim neej tsis muaj qhov ntawd los rau koj li. Koj yim ua yim tau ntau, koj yim muab rau lwm tus, lawv yim hlub koj, lawv yim pab koj xwb, tsis muaj qhov tias tsis tau li. Qhov ntawm no nws yog txhua txhua yam peb tib neeg lawv twb ib txwm hais tias ua zoo tau zoo, ua phem tau phem no ne puas yog? Koj tau ib lub tswv yim zoo zoo, koj ua li cas koj tau nyiaj. Ok, kuv qhia rau koj, hnub no kuv ua li no kuv tau nyiaj na, hnub no kuv muag khoom online no kuv tau nyiaj na. Koj niaj hnub niaj hnub niaj hnub tuaj rau Fev no, koj tuaj ua dab tsi? Koj tuaj ua dab tsi? Koj tuaj caum koj tus nkauj, koj tuaj caum koj tus nraug, los tias koj tuaj ua si xwb. Koj niaj hnub tuaj saib xov tooj plhws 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 no koj tau dab tsi? Koj puas tau nyiaj mas? Tsis tau nyiaj los muag khoom online. Koj muag khoom online koj tau dab tsi? Tau nyiaj, tau qhua hmub. Ob, kuv lub xov tooj fais tag lawm. Ok, thov txim na, kuv lub xov tooj fais tag lawm. Ces los pab na. Txhob rau mas na, tos me me. Chaw xib peem, kuv twb yog koj thawj tug, kuv twb tau ua tau xub, koj yuav lwm tus los lawv tsuas kheej kuv qub. Koj twb muab kuv pom tag. Ok. Ok na, fais tag lawm ces thov txim na, thov txim na, yuav tau tuav li no na. Txhob rau mas, kho zoo zoo tso tsam pliag ces poob ces nej tsis pom kuv lawm. Hnub no koj xav tau lub neej zoo li cas? Ntshaw lub neej vam meej, ntshaw lub neej zoo. Tsis hais koj tsis hais leej twg, ntshaw ib yam nkaus li. Cov neeg tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv deb deb yam li peb no los yeej yog ntshaw lub neej zoo, lub neej vam meej xwb thiaj li tuaj. Nej puas paub lub sij hawm tuaj quaj pes tsawg pluag mam li kawm tag ib xyoos, quaj pes tsawg zaus mam li kawm tag, quaj pes tsawg zaus mam li tau mus tsev ib zaug. Txaus hlub heev a. Nej puas paub a? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd na, nkawd txhob tham txog kuv xwb, nkawd tham txog kuv quaj tas li xwb. Lawv quaj tas li xwb vim li cas? Vim hais tias yus hlub tej me nyuam. Ua, nws twb tsis khov li ntshe tham tsis laij lauj. Txhob maj na, kho zoo tso, kho zoo tso tsam pliag ces tham tham ces nej tsis pom kuv poob. Ok, nyob zoo, tsam no pom lawm, ok. Txhob nti, txhob ua pa na. Lam dag xwb. Ok, hnub no koj xav tau lub neej zoo li cas? Koj xav tau lub neej zoo, ok. Xav tau lub neej zoo li cas? Koj yog tus tsim tag nrho na. Koj xav muaj nyiaj, ok, xav muaj nyiaj. Coob coob leej ua hauj lwm xwb yeej muaj nyiaj kawg, tab sis mas tsis tau tes thij li qhov koj xav tau. Vim hais tias peb ua hauj lwm, nag hmo kuv nrog kuv ib tug phooj ywg tham nws hais tias, kuv muaj ib tug muj na, ua hauj lwm ib hlis 600-700 na, 600 dollar na, tab sis nyiaj tsis txaus siv. Vim li cas ho tsis txaus siv? Hawj, koj ua li cas koj ho nyiaj tsis txaus siv mas 600 diam? Koj siv nyiaj li cas mas? Koj tsis txawj khaws nyiaj, kuv muaj sij hawm kuv yuav qhia koj khaws nyiaj. Yog hais tias koj txawj khaws nyiaj lawm koj qhia rau kuv thiab, kuv xav khaws kom kuv muaj nyiaj li koj thiab. Peb cov ntxhais Hmoob, peb cov tub Hmoob tsawg tsawg leej xwb kawm tag muaj nyiaj nyob thab nab qhas. Tshwj tsis yog koj niam koj txiv muab rau koj, tsawg tsawg leej xwb na. Tab sis kuv tuaj nyob rau sab Thaib teb no, cov me nyuam Thaib xwb yog li, kuv qhia rau nej hais tias lawv kawm ปวช xwb, lawv kawm yog muab thiaj tim peb ko ces nyuam qhuav yog xab kas, tab sis mas lawv tsis yog kawm xab kas es kawm tag mos 7 mas mus kawm xab kas yam peb yom, lawv kawm tag mos 3, mos 3 thiab thauj mos 4 tim peb ko na. Lawv ntshaw lawv lub neej zoo, ntshaw lub neej muaj nyiaj, ntshaw lub neej kom zoo ib yam li tej leej, nej twb pom daim yog cov me nyuam Thaib a yus no loib lab no yom. Cov ntawd lawv muaj peev xwm muaj nyiaj tau, lawv xa nyiaj rau niam thiab txiv siv xwb. Muab hais tiag tiag los peb cov neeg Hmoob peb tseem hlub niam thiab txiv tsis tau npaum Thaib na. txhua txhua xyoo, txhua txhua lub hli es txog niam hnub, lawv mus hawm niam thiab txiv, lawv mus thov pe niam thiab txiv tas li. Peb cov neeg Hmoob puas qhia muaj mas, los rau peb xyoo no tej zaum cov neeg muaj nyiaj tej zaum ib co lawv ua lawm thiab, tab sis peb cov neeg Hmoob cov txom nyem tsawv tej zaum lawv tseem tsis tau muaj qhov tias yuav ib re paj mus rau koj niam es mus thov hawm koj niam. Twb tsis yog hawm no tha ma das, koj niam los zaum ib yam li kuv zaum no, pe ti nkaus hauv txhais ko taw li no. Zoo ib yam li lawv ua nam kiag tsis txawv. Hnub no koj xav tau lub neej zoo, koj yog tus kam nuav tag nrho, ok. Coj kuv mus ua koj txij nkawm. Ok, yog li ntawd na, nco ntsoov tias xav tau lub neej zoo li cas koj yog tus kam nuav tag nrho na. Koj yog tus kam nuav koj lub neej tag nrho, koj xav zoo xav phem xav zoo li cas, xav muaj nyiaj xav pluag, xav zoo nkauj, xav muaj txhua txhua tsav txhua yam. Kuv twb ib txwm hais tas li ne, peb cov tub cov ntxhais tsis hais nej leej twg, kuv los ib yam nkaus thiab. Peb tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, peb tuaj mus ua hauj lwm. Yog hais tias hnub no koj tuaj tau npaum no lub xyoo na, koj rov qab mus txog tsev, koj muaj vaj muaj tsev muaj tsheb muaj txhua txhua yam, lawv tias tus no mas tsim txiaj tshaj plaws na, rau siab tshaj plaws, tsim txiaj tshaj plaws. Yog tias hnub no koj rov qab mus txog tsev koj tsis muaj ib yam dab tsi li, koj rov qab mus nyob zoo li qub, zoo li tus tsis paub ib yam dab tsi li, lawv hais tias tus no mas tsis tsim txiaj li lauj. Ho tej co hais tias tuaj kawm ntawv tuaj txog tham hluas nkauj, tham hluas nraug, kawm tsis tau ntawv rov qab mus tsev thiab. Koj paub, niam thiab txiv tu siab npaum li cas, niam thiab txiv xiam a na khov, twb tsis yog niam thiab txiv, koj twb xiam tib si. Xiam a na khov tag nrho txhua txhua leej. Vim li cas? Vim hais tias koj tsis rau siab ua koj qhov no kom tiav ne. Koj tsis rau siab ua koj qhov kom tiav ne, zoo yam li es daim teb na, koj mus cog nplej rau tag, koj tsis mus dob li os, es nplej yuav cas daj nplej cas siav lawm, es yuav cas tau noj lawm. Yog li ntawd, hnub no tsis hais koj, tsis hais kuv, tsis hais leej twg, koj xav tau lub neej zoo cas koj yog tus kam nuav tag nrho. Xav muaj nyiaj rau siab ua lag luam khwv nyiaj, xav kom txawj ntse rau siab kawm ntaub kawm ntawv ces txawj ntse. Mus nrog cov neeg muaj muaj tswv yim tham, nrog cov neeg keej keej tham. Koj mus nrog cov neeg muaj nyiaj tham, lawv tsis tham li koj ne, lawv tham txawv koj, lawv zaum lawv twb tsis zaum li kuv zaum es no xauj nej no thiab, lawv zaum tib tug tus tus no. Koj mus saib lawv zaum mas, a las kas na, ok. Ok na, kuv tham tau tas laus na, txhob xav li cas na. Nej leej twg xav tias tas laus thiab, leej twg xav tias laib xav lab tsis ua cas, leej twg xav tias muaj xav lab, coj mus xav nws koj lub neej. Muaj tej thaum xav tias laib xav lab tej tab sis tiag tiag tsis laib xav lab kiag na. Kuv qhia no yog tias koj paub txog ntawm kuv tus kheej na, tias kuv txoj kev xav ntawm rau nej sawv daws thiab xav rau ntawm kuv tus kheej yog li cas, koj yuav paub koj yuav coj mus kho rau koj lub neej, koj lub neej yuav zoo tshaj, zoo tshaj kuv kaum tau lawm. Kuv tsis tau muaj ib tug lawv hais rau kuv tias koj pom kuv zoo na, koj caum kuv na, lawv tsis hais no kuv na, tab sis kuv xav ntawm kuv tus kheej tias ok, kuv pom leej twg zoo kuv xyaum tus ntawd, kuv pom leej twg ua tau kuv xyaum tus ntawd, kuv pom leej twg keej muaj peev xwm kuv xyaum tus ntawd, leej twg yuav hais li cas kuv tsis care. Kuv tsuas paub tias nej hais ua luaj, nej puas zoo li tus ntawd mas, nej puas keej li tus ntawd mas, nej puas ua tau nyiaj li tus ntawd mas. Kuv tsis care na, lwm tus yuav hais li cas kav liam. Lub neej tam sim no zoo yam li ib tug niam laus nyob tim Meskas hais, lub neej tam sim no peb caum nyiaj xwb na. Zoo yam li koj hnub no koj ua tau ib txoj hauj lwm na, koj tus huab tais hais rau koj tias koj mus hauj lwm lub teb chaws no na, koj twb pais na puas yog? Koj tus huab tais tias koj mus nyob lub kheem no na, koj twb mus na puas yog? Caum nyiaj na puas yog? Yog hnub no lawv hais rau koj tias no koj mus ua hauj lwm lub kheem no na, koj tias kuv tsis mus, lawv puas muaj nyiaj koj mas? Lawv tsis muab, lawv xum ntiav lwm tus na. Yog li ntawd, peb ua tib neeg nyob rau lub ntuj tam sim no peb caum nyiaj ib yam nkaus. Leej twg ua tau, txhob thuam, kav tsij mus kawm mus xyaum, ok. Koj thiaj li yuav zoo ib yam li luag tej lwm leej lwm tus. Tsawg tsawg leej thiaj li yuav qhia tau rau koj kom koj muaj nyiaj, tsawg tsawg leej thiaj li yuav qhia tau kom koj yog ib tug neeg paub tab thiab, hais li cas no, paub tab thiab paub txawj ntse no. Txhua txhua lub hoo hias lawv qhia, lawv puas qhia koj tias ua no thiaj zoo, ua no thiaj zoo? Lawv qhia kawg, txhob tub sab tub nyiag, txhob sib cav sib ceg, nrog lwm tus nyob yuav tau hwm lawv, lawv qhia kawg. Lawv puas qhia koj hais tias ua tsaug rau koj tus kheej os? Lawv puas qhia koj hais tias koj yuav li cas koj thiaj li xam lias nai tsivit ni? Lawv puas qhia koj hais tias koj yuav li cas koj thiaj li yuav hlub tau koj tsev neeg? Lawv puas qhia koj hais tias hnub no koj yuav tsum tau ua li cas? Lawv tsis qhia, lawv qhia thiab xab dis luab luab, thiab xab dis lawv qhia 100%, tab sis pas xaus kas lawv a thib npais ruam ruam, koj tsis muaj koj mus yuav tsis tau, pas xaus kas yuav tsis laib, ok. Pas xaus kas tsis muaj leej twg yuav tau ib sim neej. Koj yuav tau, koj tau daim npais yeeb ywg los tab sis mas koj twb tsis paub tias ok yam ntawd nws yog dab tsi. Zoo yam li peb cov tuaj ua hauj lwm yom, peb cov pas xaus kas peb ua hauj lwm, peb ua hauj lwm tib lub npaum li xav, tab sis ib leeg nyob ib pha nes, koj twb tsis paub tias kuv ua dab tsi, kuv pha nes ua dab tsi, kuv twb tsis paub tias koj pha nes ua dab tsi, koj ua dab tsi thiab. Pas xaus kas yog koj tus kheej xwb thiaj li tau pas xaus kas ntawm koj tus kheej, ho lwm tus sab tod tsis tau. Yog li ntawd kuv thiaj li hais rau nej sawv daws hais tias hnub no peb los tshem txog koj lub neej hais tias koj ntshaw lub neej zoo li cas, koj ntshaw lub neej muaj nyiaj, zoo nkauj, lub neej laj laj, lub neej khwv khwv, lub neej txom txom nyem, lub neej muaj muaj nyiaj. Ok, koj ntshaw muaj vaj muaj tsev muaj tsheb zoo zoo nrog luag tej caij nrog luag tej nyob, los yog koj ntshaw txom txom nyem nyob tsev nqeeb tshav kub kub los tsis sov, los yog koj ntshaw li cas? Lub neej tam sim no peb txhua txhua leej txhua tus peb ntshaw lub neej muaj nyiaj, peb ntshaw lub neej vam meej, peb ntshaw kom peb txhua txhua leej txhua tus zoo nkauj. Txiv neej lawv twb txawj tha tshuaj, lawv twb xav kom lawv zoo nraug ib yam thiab puas yog? Rog dhau lawm koj twb xav kom yuag thiab puas yog? Kuv muaj ib tug xib hwb hais rau kuv tias, yog hais tias hnub no koj yog ib tug neeg rog rog, es koj hais rau koj tus kheej tias kuv xav yuag, kuv xav yuag, kuv xav yuag, tab sis koj tsis muaj qhov los ua kom koj yuag tau li. Yog li ntawd qhia rau koj tias qhov me me no xwb koj twb ua tsis tau, koj tsis muaj xiv, koj tsis muaj ua kam yuav plas xaus phom xam les qhov loj loj tau. Nws hais li no, mloog mloog lawm ub kuj yog thiab, qhov me me xwb yus twb ua tsis tau, qhov loj loj tej zaum ntshe tsis tau thiab. Tab sis yog tias hnub no koj ua tau qhov me me, pib qhov me me ua ntej, pib me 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 ces tom koj nco xwb nws loj loj tuaj lawm. Zoo yam li koj tus kheej, ua cas thaum kuv me me na kuv tseem nco hais tias kuv niam nkawd tseem ev kuv sam, ua cas tos nco xwb kuv txawm siv laus ne, tsis nco qab paub li, txawm siv laus lawm. Kuv puas tau tiav hluas nkauj ne, cas txawm siv laus ne. Leej twg zoo li no thiab? Zoo li kuv twb tsis tau tiav hluas nkauj na, cas kuv txawm siv laus lawm. Ok, yog li ntawd vam thiab cia siab tias peb txhua txhua leej txhua tus ntshaw pib txoj kev xwb, tsis muaj ib tug twg ntshaw txawv li. Tus ntshaw txawv, nws txawv qhov twg? Nws txawv qhov tias nws tsis xav tau lub neej zoo yam li peb. Cov neeg twg koj pom lawv ua dab tsi lawv rau rau siab, koj pom lawv ua dab tsi lawv tsis so, koj pom lawv ua dab tsi lawv ua tiag tiag, tus neeg ntawd tsim nyog muaj nyiaj lawm. Kuv twb qhia rau nej puas tas ne, kuv niam thiab kuv txiv nkawd txij thaum kuv xeev xwm los laus li no, luaj li no, tau npaum no lub xyoo, kuv tsis pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob ib pliag zaum ib pliag so ib pliag. Thaum so ces yog thaum pw tso dab ntub lawm xwb. Kuv tsis tau pom lawv mus zaum ib pliag qhov twg li, khwv ua hauj lwm tas li tas li xwb. Muaj tej thaum kuv chim kuv npau taws kuv hais tias cov nej mas ua Ua cuag li tsis tau ua dua li los tsis khoom so ib pliag li os. Tab sis mas tiag tiag lawm, vim li cas lawv ho ua npaum li ntawd? Vim lawv hlub peb sawv daws lawv thiaj ua npaum li ntawd. Lawv ntshai tsam peb tsis tau nrog luag tej noj hnav, lawv ntshai tsam peb tsis muaj nrog luag tej lawv thiaj ua npaum ntawd. Tab sis kuv mus xav xav lawm ua cas kuv pom lawv ib co lawv nyob xwb, lawv twb tsis ua npaum li kuv niam thiab kuv txiv lawv ua, ua cas lawv ho tsis txom nyem no? Xav xav los txog, tej zaum yog txoj hmoo thiab. Xav xav los txog, tej zaum ntshe yus muab khwv dhau lawm xwb. Tab sis mas qhia rau nej sawv daws hais tias peb ua tib neeg nyob yeej nyob ntawm yus txoj hmoo thiab, tab sis koj xav mas pauv tau koj txoj hmoo dua li tias koj yog tus pauv ntawm koj tus kheej. Mloog txoj nkauj no koj puas tu siab? Ok, vam thiab cia siab tias peb txhua txhua leej ntshaw tib txoj kev, ntshaw muaj nyiaj, ntshaw muaj lub neej zoo zoo, ntshaw muaj lub neej kaj kaj siab, thiab tsis tag li ntawd ntshaw kom peb niam peb txiv txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo. Qhov ntawm no yog qhov peb ntshaw tshaj plaws. Xav tau dab tsi los tau. Hnub no xav mus yuav tsev los muaj nyiaj mus yuav tsev, hnub no xav yuav tsheb los muaj nyiaj mus yuav tsheb, hnub no xav noj buffet, coj tag nrho yus tsev neeg mus noj buffet. Qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws. Peb txhua txhua leej ntshaw ib lub neej zoo. Sawv daws los zaum pw lug toj nab toj tas, zaum luag ntxhi, tsis muaj ib yam dab tsi nyuaj siab li. Ok, qhov ntawm no yog qhov peb lub neej peb sawv daws ntshaw. Los yog tias koj ntshaw lub neej los zaum thaum twg ua ke mas sib cav sib ceg liab muag tsib tsuas. Tsis muaj leej twg ntshaw lub neej zoo li no li. Txhua txhua leej txhua tus ntshaw lub neej zoo, txhua txhua leej txhua tus ntshaw lub neej vam meej, txhua txhua leej txhua tus ntshaw lub neej, txhua leej txhua tus nyob pw lug luag ntxhi, xav tau dab tsi tau. Peb txhua txhua leej ntshaw li no. Tab sis kuv tsis paub tias nej puas ntshaw ib yam li ntawd, tab sis kuv ntshaw li ntawd. Kuv lub neej kuv ntshaw li ntawd. Kuv rau rau siab tsis hais kawm ntawv, tsis hais ua hauj lwm, tsis hais ua luam. Kuv rau siab, kuv xav hauv kuv lub siab hais tias ib hnub twg kuv lub neej yuav tsum zoo li ntawd. Txog lub sij hawm los txog, kuv lub neej yuav tsum zoo li ntawd. Ntseeg li no ntawm kuv tus kheej los tau, moom phaj tawv tias kuv lub neej yuav tsum zoo li ntawd. Xav li ntawd los tas li, tsis paub tias tom ntej yuav zoo li cas, tab sis ib txwm xav ntawm tus kheej hais li ntawd tas li. Tsis tau xav tias o, tsam lwm hnub tsis zoo, tsam lwm hnub zoo no zoo no, tsis xav li ntawd li, xav tas li hauv lub siab tau xwb xwb, 100% tau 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 tau. Hnub no kuv kam num kuv tus kheej tias kuv yuav tsum ua tau, hnub no kuv kam num kuv tus kheej tias kuv yuav tsum ua tau, kuv yuav tsum ua tau xwb. Yog hnub no koj yog ib tug neeg koj tsis tsaus ntuj, ok, txhob xav dab tsi ntau, los mloog kuv tham ob peb los, koj yuav thim xav koj tus kheej. Koj yuav thim xav koj tus kheej tias, ua cas ne, kuv chim rau leej twg, kuv npau taws rau leej twg. Yog hnub no koj chim rau koj tus hluas nraug, hnub no koj chim rau lwm leej lwm tus xwb, txhob mus qhia txog lawv. Kuv qhia rau koj tias, yog koj tus hluas nraug na, hnub no nws twb tsis khem koj na, koj mus ua rau nws, nws haj yam ntxub koj xwb, txhob mus khem txog nws. Cia nws mus mus, mus pom tus zoo mus, pom tus tsis zoo rov qab los, thaum ntawd kuv twb tsis khem koj. Thaum ntawd kuv haib lawm ne, thaum ntawd kuv haib lawm ne, kuv tsis khem koj thiab. Ok, yog li ntawd vam thiab cia siab tias peb txhua txhua leej txhua tus ntshaw tib txoj kev taug tib txoj kev khwv tas zaj tas zog vim xav muaj nyiaj, vim xav tau txhua tsav txhua yam xwb. Tsis muaj ib tug tias kuv tsis xav muaj nyiaj li tab sis kuv khwv npaum li no, tsis muaj. Nej ntsia kuv, nej twb pom kuv puag thaum kuv tseem tuaj kawm ntawv xyoo ib. Thaum kuv tuaj nyob rau hauv Vias kuv zoo li cas, thaum kuv tuaj nyob rau Thaib teb kuv zoo li cas, tam sim no kuv zoo li cas, txawv deb heev li. Kuv yog tus neeg kuv tuaj, kuv zoo siab heev hais tias kuv yog tus neeg, lawv tias ຄົນດີ ຕົກນ້ຳໄມ່ໄຫຼ ຕົກໄຟໄມ່ໄໝ້. ntseeg tus kheej tias ok yus yog neeg zoo. Lwm tus yuav hais li cas tsis khe, ntseeg yus tus kheej xwb, kuv yog neeg zoo. Txhua leej txhua tus hlub kuv, txhua leej txhua tus nyiam kuv. Xav li no, xav li no tas li ntawd tus kheej ces zoo nkaus li yus muaj pha las mus lawm yav tom ntej. Nej puas paub thaum twg koj sab sab koj ua dab tsi koj nkees nkees, koj yuav tsum xav dab tsi koj thiaj li muaj pha las koj thiaj li mus tau ntxiv yav tom ntej. Koj hlub leej twg tshaj, xav txog koj tus hlub, xav txog koj niam koj txiv, xav txog koj tsev neeg. Vim hais tias koj ua txhua txhua tsav txhua yam vim yog txhawm rau koj tus kheej, vim yog txhawm rau koj tsev neeg xwb. Yog li ntawd, vam thiab cia siab tias hnub no yog koj yog tus neeg koj qaug qaug zog lawm, qhov no yog qhov txhawb kam lees cai rau koj. Ho yog hais tias hnub no koj yog ib tug koj xav muaj lub neej zoo yam li kuv thiab, ok, los tiv tam kuv, los mloog kuv, kuv yuav qhia koj, yuav coj koj mus kom koj ntsib koj lub neej vam vam meej thiab koj ntsib koj lub neej koj kaj siab thiab koj tau koj lub neej zoo yam li kuv thiab. Hnub no kuv twb tau kuv lub neej lawm, kuv ntseeg hais tias koj yuav tau koj lub thiab. Yav tag los thaum ub kuv tseem nyob pem zos, kuv tseem yog ib tug me nyuam yaus me me aiv, kuv tseem tsis tau paub yam dab tsi li. Kuv mus qhia koj hais tias kuv lub neej na, ib sim neej, kuv ib txwm muag khoom puag thaum kuv me me los thiab ne, tab sis mas kuv qhia rau koj hais tias tus neeg khwv tshaj, tus ntawd yeej muaj nyiaj tshaj. Tus ntawd rau siab tshaj, tus ntawd yeej keej tshaj. Tus ntawd rau siab ua dab tsi tshaj, nws yeej muaj yam ntawd tshaj. Kuv yog tus neeg kuv rau siab kawm ntawv, hais txog kev kawm kuv tau kawm ntau tshaj txhua leej txhua tus thiab. Kuv yog tus neeg kuv nyiam ua lag luam, kuv rau siab ua lag luam, hais txog lag luam, kev lag luam, kuv paub ntau tshaj lawv thiab. Tab sis qhov kuv yav tag los kuv paub tsis tau vim li cas? Vim hais tias kuv tib qha lub sij hawm thaum kuv tseem kawm ntawv kuv thiaj li ua tsis tau lawm. Los txog rau tam sim no kuv los paub txog kev lag luam hauv online, kuv twb rov qab pib los ua rau hauv online thiab. Kuv ntseeg hais tias koj yuav yog ib tug koj yuav los mus xyaum tus neeg uas lawv ua tau thiab xyaum tus neeg zoo. Ok na, kuv tsis kom koj xyaum kuv, rau qhov tias tsam koj tsis ntseeg kuv ces koj txhob xyaum kuv, koj txhob ua nrog kuv los tau, tab sis koj mus xyaum tus uas koj nyiam thiab mus xyaum tus uas koj xav ua nrog lawv. Ok, ok na, vam thiab cia siab tias peb txhua txhua leej taug tib txoj kev xwb, muaj nyiaj, ntshaw tib txoj kev xwb, muaj nyiaj, muaj tsev, muaj tsheb, muaj tus hlub, yus tsev neeg nyob txhij vog zoo siab lom zem luag ntxhi txhua txhua leej. Qhov no yog peb txhua txhua leej txhua tus ntshaw ib sim neej tshawb nrhiav los tas li. Khwv tag npaum vim dab tsi? Vim nyiaj xwb. Khwv tag npaum vim dab tsi? Vim xav tau lub neej zoo, xav muaj nyiaj ib yam luag tej lus leej lwm tus xwb. Koj yuav cas koj thiaj muaj nyiaj? Rau siab kawm mus kawm txawv teb chaws tib si vim li cas? Vim xav muaj nyiaj xwb. Rau siab ua hauj lwm, mus ua hauj lwm txawv teb chaws tib si, ua hauj lwm Yiv Pooj, ua hauj lwm Kaus Lim, ua hauj lwm Israel, phwj dab tsi? Phwj nyiaj nkaus xwb. Yog li ntawd, peb txhua txhua leej ntshaw yam xav tau yam xwb. Los mloog kuv txhawb kam lees cai rau koj na, yog tias hnub no koj qaug qaug zog, kuv yog tus neeg kuv nyiam txoj kev haib kam lees cai rau nej txhua txhua leej, kuv nyiam txoj kev uas pub txoj kev zoo rau nej txhua txhua leej. Yav tag los kuv hais paj huam rau peb mloog txhawm kom nej sawv daws thim xav, tab sis mas los tau lub sij hawm tam sim no kuv tsis khoom sau paj huam lawm. Muaj cov tij laug lawv sau tuaj kuv tsis khoom hais lawm thiab. Yog li ntawd, kuv vam thiab cia siab tias nej txhua txhua leej txhua tus yuav nkag siab thiab yuav paub txog hais tias ok, cov tib neeg lawv muaj hauj lwm ntau zoo li cas. Ok, li ntawd na, hmo no peb sib ntsib li no, peb mam li sib ntsib dua rau lwm hmo lwm lub sij hawm. Ok, li ntawd sib ntsib ua zoo siab nej txhua txhua leej txhua tus los koom kuv. Maiv Nruas ua kam lees cai rau nej txhua txhua leej kom nej mus txog nej lub hom phiaj thiab mus tau lawm yav tom ntej zoo li lub teeb uas ci rau nej pom kev. Ok, li ntawd sib ntsib dua. Love, love.